He Ringhpouc, ata zauc nzianlou o, nang khou duplou khang ai guang e. Puanzing luai maksan, nang sw kang lim khou duplou e. Ai rui kau riang singmeipu Ravguangc ta kau e. Akhang kage naimei guay tiilou khang Ravguangc ta kau e. Mi tuang nthanmei tuang Bible latkaeng ruina asei tuang tatkei nimei tuang program khou kham nammei makna zayloumei sw kandiu tho. Kai the sei hei luan luna tachat tangmei tuang Main Day of Prayer, RNBA ruina organize swlouna bammei, RNBA CCI Men Society rui ni sei mi kummei tuang kaganv, si kamei tuang kaganv khou, ravpian rihpian simei tuang kaganv khou, mi kummei tuang kaganv meic guaynamei ta kham nammei, ryanra ryanriumei azuh khou rui laaduak galouna asei mi kummei tuang kadam lan cham tow khang nuhlou dat bammei Ravguangc ta tei kanganv makna thuanc ku the. Kumna 2019 tuang last Sunday August khou ruina asei 2020 tuang last Sunday August phou Ravguangc ruina zaylouna panty tisaeng patlouna bammei Ringhpouc ta meic guay rui thuanc ku kho twna karian ni pi tuang the. Gay the sei tuang program hei takei sw diu kho. Kumna taw thu aniu guay program kahouh nuh khang Ravguangc khou kat gutmei tuang taanv hei taanc cham kho. Kumna meic gaymei phaan dingna bammei ai ruina laanc patmei tuang ravsuai tei laalou puni the. Thuanc ku the, ramh kaguayna ta damcloumei, charynmei, hymdaihmeipu, Kaipouc nang ta thuanc ku e. Tat kamei tuang tingkum Main Day of Prayer khou tw rui asei 2020 tuang Main Day of Prayer nganvna Pu Ravguangc rui RNBA bangc khou bammei pu guay tuang panty tisaeng patlouna asei ni mi kummei tuang kadam gaymei ti ariulou datmei khang ta tei Pu Ravguangc hymdaihmei sw kandiu tho. Kumna sei ni RNBA bangc khou bammei churches kathuic ruina mi tuang luna tachat tangmei tuang Main Day of Prayer hei tatkeina bam kan the twmei lwm the. Pu Ravguangc hymdaihmei sw kandiu tho. Nam nam khou tatkeina, tatkei chuyna tatkei ngam khang ni Pu Ravguangc ruina duanglou padiu khang huayney tuang the. Asei RNBA ruina laenglouna bammei tuang program hei sei RNBA CCI khou ni biu makhwan sini mi kummei tuang program hei kaganv lat cham tow dat bammei khang ta tei Kaipouc nang ta kanganv makna thuanc ku the. Aniu tuang program khou mei khou ruina luaimei nganvmei rungc khou na bam silou the. Nthanmei tuang gaychamv rap sharing sw nimei aniu tuang speaker khou ni ningting tak gaymei tiilou tho, khamnammei ryanramei kaguay laaduak galou tho. Kumna mi tuang program hei saengmei duimei nthanmeipu Ringhpouc bangc khou silou pi tuang the. Jisu danc hymdaihmei sw kandiu tho. Amen. Gay the, taw hei special number nuh gaymei lu tei aniu tuang RNBA CCI tuang pastor kamei ruina special number tuang kaganv tei guanglaroumei sw kandiu tho. Gayliangmei Jisu. Gayliangmei Jisu, ram kaguayna Kaipouc, Ravguangc na maansei lungc e. Nang kaniw zian e, chakhwang champouc ni, nang abumaengh pi ru kiu e. Guay ting ram gay e, ting ding lung gay ra e, lapun swan mun rui karuna. Hei guayna khang sa, Jisu gay ra e, ryanra lung tinei lameipu. Nai riu hei gay e, bu kan riu gay ra e, ganv suan la ku the, niw tuang pastor khou rui nuh gaymei lu tei kingcham tow rou kan the. Ravguangc ruina suaihiam buna tiiloumei sw kan diu o. Mathangc da khou rui niw tuang offertory prayer sei tiguanglouna bammei offering, ten tithe kaguay khou Ravguangc ta thuanc kuna, Ravguangc khang rui twna tiguanglouna bammei guay khou huayney rou nimei niw tuang former men secretary Bungui Kamei kamei ruina guang laumei sw kan di tho. Meic guayna Ravguangc ta chakhwang swna kalum khou thuanc ku the. Kaipouc Jisu, nang zauzian paan ruina aniu guayna tei hei nzianlou duanglouna panty gaymei tiilou dana sei RNBA tuang swna tingkum ruhna chat tangmei Men Day of Prayer hei tiguang tangclouna sei timei khou kamei kamei ruina ngammei syan dui titina khwan sini tiguangna lou bammei offering, tithe, thanksgiving, in kind hei guay ruc khou Kaipouc Jisu nang na suaihiamlou o. Heimei tuang syan dui sin nimei nunc guay khou ni nang ruina suaihiamlouna, swthanlouna, bumaengh mpeyna khwang gang ngammei tuang syan dui tiswlou khang ni kalum nai tuang the. Tiina bammei nunc guay khou ni Kaipouc nang tuang suaihiam tiilouna tiibu hei heina tiipat ngam tha. Makna bammei nunc guay khou ni nang datmei tuang Sunday mathangc khou kumna tichuina tiipat ngam khang Kaipouc nang kachaeng gaymei tiilou khang hei guay hei Kaipouc Jisu nang zanc khou kalum nai tuang the. Amen. Gay the, niw tuang offertory prayer tei niw tuang former secretary Men Society khou ruina laa chamlou kan the. Tau hei kungliangmei tuang kaganv gospel lacham gaymei tei niw guay tuang speaker, former Men President RNBA CCI Jere Riapmei kakhou ruina kaganv laa rou diu khou kakhang kaganv ti the. Reyliangmei khou aniu guay ta damcloumei Kaipouc Khrista ta mpeyna thuanc ku the. Sei kummei kaganv gaymei timik aniu guay khang ruina tiilou datmei khang tei, maansei hei Men Day of Prayer khou akhang ni mi tuang pari chiam hei meic guayna le kadam laa cham nuh khang tiiloumei khang tei daina thuanc ku pu tuang the. Khatni phuamlingmei tuang leaders na bam gaymei guayna ti hei ni thuanc kumei abi recommend dat pu tuang the. Kumna aniu guay tuang head office thang rui tuang latku swna thu James chapter 2 tuang verse 18 tuang bam khou hei kum ti karana bam the. Katuang latpi rui kumna sa e, nang taanv rui nang ramlum ta lian e twna James chapter 2 tuang verse 18 tuang bam tei hei kumna salou the. Mi tuang bam khou hei aniu guay hei mata khatna khi cham khou, thay cham khou, thay thau ni mu khou, Ravguangc hu, Ravguangc khou mata khatna kaganv hei katulou khou suaihiam zauzian rui padikmei aniu purikmei Ravguangc, nang rui sei tuang timik kaganv gaymei aniu tiilou datmei khang tei nang ta daina thuanc ku the. Mata khang ding khak khou nang tuang lat hei aniu rui thay chau, thay thau cham nimei ganv khou hei nang tuang Bumaengh Nthanmei rui aniu guayna khou nang kailungclouna suaihiamlou tangmei tuang khou nganv tiswlou pu tho twna Nazarethmeipu Jisu Khrista nthanmei zanc khou thuanc kuna kalum nai tuang the. Amen. Heikumna hylou e, James chapter 2 tuang verse 18 tuang bam khou tei gayna khang ai kumna pa kaluai palou ni e. Kumna sa e, meic gaanvsaekc rui meic ganv khat khou lwmmei nai e, baihmei ganv khat khou taanv nai e twna sa pu e thei, taanv kazak makna lwmmei kiu akhou lianlou o. Ai thu ataanv rui aram lwm lianlou puni. Mi tuang lat hei James kamei rui hyloumei tuang lat bam the, kamei kahak rui kamei sa bammei lat bam the. Mi hei aniu meic guayna kakhan nuhmei tuang lat bam e twna kumna ninglou the. Aniu kakhan zauc khou, mi tuang scripture aniu pak kei paganv khou hei, aniu rui Ravguangc ta lwm e, lwm e tw bammei hei, aniu guay tuang taanv hei aniu lianlou mak ge tu thu, aniu ram lwm hei ni aniu ni sang ta puni de twna scripture khou kumna kaluaina dilou da re. Aniu rui 14, 15, 16 hap hei kumna magaymei kumna paan cham kei khou, kumna sa e, achana thiu, thowkumhmei rui kakhou lwmmei nai e twna sa laki, kataanv thu mak ge thei, hei tei rui tabui tuang gaeng tuang naina cho? Mi ram lwm tei rui kata kalou ngam puni dei cho? Chana hamh e thei, tanpui thowkumhmei, suai mbaanv khang khatni tuzang khang maekna bammei kakhou, kakhang kage naimei tei tiilou makna, gayna tat tho, lwm tho, ngu tho, twna kadilou tina, hei tei rui tabui gaeng tuang naina cho twna mi tuang scripture tuang portion bam hei kumna salou e. Saloumei lung khou aniu ni mi tuang latding latthan hei aniu ni than zauc khou, Nang lwm bammei tuang taanv hei, Ravguangc ta nang lwm e, lwm e twna, ramh ta Ravguangc ta nang zian e twna sa bammei tuang lat hei, nang taanv thu Ravguangc ta lwmmei kiu nang ta kumna lialou bam tuang twmei hei aniu than khou, aniu rui kumna thay e. Nac nunc guay ti hei, aniu rui Sunday school khou aniu nac nunc pang ti hei aniu rui thanmei ganv khou, Ravguangc ta nzianmei guay baanchai thau o twna thanmei ganv khou hei nac nunc guay hei baanchai thau the. Kumta nang Ravguangc ta nzianmei hei nang Ravguangc ta lwm bam dai. Nang Ravguangc ta lwmmei tei thu, nang Ravguangc rui ningmei khou kiu nang tatna bam dai twmei than pat dat pui ganv khou, aniu rarana aniu pumcna kakhi kaimei ganv khou hei aniu tat makmei bam ni kaina nai the twna aniu how kar e. Kummei kasei tuang timik kakhou hei kum kariaklou ni e. Mi tuang lat than hei than bammei kum, Ravguangc ta lwmmei hei aniu bu ku khit khe da mak hu nai e. Ravguangc khou lwmloupui paan khou rui tigaymei laatow kanmei, suaihiam gayna laatow kanmei hei aniu tuang Bible khou aniu pa pui ganv khou hei, masei kaina khou, masei kaina khou taanv talou kanmei ta ni aniu how the. Mi tuang lungc khou tei, ai rui Mark chapter 5 tuang verse 25 to 34 khou hylou bammei, tingkum 12 zei kanmeipui tuang pary tei na heikumna tiningtowlou ni e. Meipui kakhang ryanra hakna bam tuang the. Kamei hei doctormei pa achu khou tat laki, gaymei punina tat, tatmei khou tei, gaymei khang suang sian sian guang bam ganv khou hei, tigayloumeipu Jisu Khrista guang e twna kamei ni chuloupui ganv khou hei, kakhou lwm the. Kakhou lwmmei kiu, Khrista tei kamei ariu ngam mak bam khwan sini, kaphey tinna sini kamei rui kahylou e tw tei, kakhou gaymei ta lau tow puni e twmei kakhou lwm the. Lwm tipui zaeng khou rui, maansei kangkai tuang rak khou tei kamei hei tiap guay laki, Jisu Khrista tuang phey tin tei na kamei kahylou the. Kahyloumei ding khou tei, kakhou ryanrana bammei katuang purit guay hei kadingna khou tei tigay kan the twna salou the. Mi tigay kanmei hei tabui kumh twna tigay kan tuang cho twna aniu than pi ganv khou, mipui ram lwm tei, khatsi suai ta makmei ram lwm kamei lwmlou tina, kakhang gaymei tei kamei laa tow kan tuang e. Mi tuang healing tei, asei tuang twmei khou khou ni, aniu guay ni mi tuang healing tei kumna laa towna bam e. Ta kanmei ganv khou talou kanmei tuang taanv tei asei ni kum taanna bam bam e. Nang khou akhou talou mak ge twmei tuang nai the. Aniu ram lwm hei aniu check sw khang nai twmei the. Aniu phu kaluai o da khou, nang ram lwm, aram lwm kiu, aniu phay ding kiu ding tit tat kana bam bam dei cho twmei aniu question sw khou. Mi kum aniu question sw bammei lung khou hei, aniu kakhan kaluai kai nuh e. Twmei thu, Israelmei nunc guay ram lwm kumna aniu ni lwm bam twna ni, mei kakhan zauc khou, Israelmei nunc guay hei kakhan zauc tho. Egyptmei nunc tuang, Egyptmei nunc guay tuang bangc khou kaniw lungc kanmei hei tingkum phay azuh lungc the. Lungc a kaniw guay ta kan patlou kanmei tingmik nungc tei kaniw guay chatrinna neihla the. Neihla laki kaniw guay zay kan patlou the. Kamei ki, zay kan pat tangmei tang, kaniw duipui tei kaniw kan da di pi ganv khou tei, kan makmei gu khou kaniw guay ta swluai khang guang the. Guangmei ganv khou kaniw Moses tei, Aaron tei kaniw rau the. Tabui swmei zaeng khou rui aniu guay tuang, mi tuang si pung ram khou thei khang pat tuang cho twna kaniw rau da the. Duipui tei dabaklou twna kaniw guay kan pat da the. Kan pat datmei tang ta kaniw neihlana lang the. Mi ki, asa makmei lung khou kaniw ryanramei guang da pi ganv khou hei, kaniw Ravguangc tei kaniw rau da mei the. Kaniw guay tuang, Israelmei nunc guay tuang ram lwm hei aniu kakhan zauc khou, kading kading khou na kaniw guay khang, gay khang miracle khou talou bam khou tana, Ravguangc ta thuanc ku e, Ravguangc hei gay e twna kaniw hei lu lat hei kaniw sa swan the. Mei tuang ram lwm tei, aniu Christianmei khat swna, ataw na aniu ni kumna lwm bam tuang ni. Mi tuang ram lwm tei ta thu, aniu hei sansimei khat sw puni aniu ni. Kumna, aniu khang sei gay khang talou khou tana, lwmmei sw riu khou, ryanra kai pi ganv khou ta ni Ravguangc khou lwmmei hei hian kit hian kit hian hian ku khou, aniu guay akhang gay khou na lwmmei ta thu, mei ta thu, lwmmei na thu na aniu sa khang twmei khe. Ryanra khou ni lwm khou, chwnsi zaeng si kaimei khou ni Ravguangc ta khat se pat ri khou, neihlamei ganv khou ni Ravguangc ta lwm khou, timik timik khou aniu bu ku khou twmei hei, heikumna karihlou ni pu tuang the. Aniu rui heikumna kakhan da zazau khou, aniu ram lwm hei, nang lwm bam the twmei tuang nai the. Nang ram lwm kiu, how patna bam de cho twmei question ni aniu than de za khou. How patmei kiu tabui tuang thiak khou how pat nina twna thanmei ganv khou hei, aniu tuang scripture tuang portion bam khou zauc kalui pat de thei, Abraham ram lwm tei heikum lialou kan tuang e. Abraham ram lwm hei kamei rui Ravguangc ta lwmmei twmei hei kataanv rui kamei nsinlou kanmei kiu. Tabui tuang thiak khou, kanac pou khatnamei ti hei akhang tii dat tho twna nei pi ganv khou tei, Abraham kamei lat khat si sa kan mak ge. Kamei ki, Ravguangc rui akhang tiilou tuang dina, ai kakhang tii dat ni the twna kamei hei Ravguangc ta ram lwm ta kiu, ram baihmei khang tang suang sini thuk hian e twmei kamei tha, kamei tii tingna tii dat kan de. Mei ram lwm ti hei aniu ni, sai tuang twmei khou aniu ram lwm ni kage nai e tw tuang the. Heina ram mak ge, Rahab tuang pary ni aniu kumna kathay kai ta cham za khou. Rahab hei kamei hei mangsangmei lu de. Jeriko kaidai khou Joshua rui spy ganei ta thoulou pun khou, kanlou kanmei pui e, meipui hei. Kamei hei Israelmei khat ram mak ge ki, Israelmei tuang maansei guang pui ganv khou, spy guang pui ganv khou kamei kalou ngam diuna kalou kanmei lungning pat kanmei hei tabui sw tina twna, Rahab tuang lungning katham za za khou, kathammei ganv khou, kamei rui kakhat ngam khang e. Israelmei rui kalwm bammei Ravguangc hei lwm nuhmei Ravguangc e. Tingpuk kandih damcloumei Ravguangc e. Ata ni kalou ngam puni e twmei hei kamei lwm tipi zaeng khou rui, kamei ganei guangmei Israelmei ganei ti hei kamei kalou kanmei tuang e. Kamei ni duak kan e. Mei ram lwm tei, kaniw guay hei lwm, Ravguangc khou lwmloumei na ram, kaniw guay tuang taanv rui kumna nchitlou rap, nchitlou rap tuang e. Kumna sai tuang society khou hei aniu lungcna bammei hei, chi, ta scripture khou, tu khang zang khang maek khang bammei nunc guay ti hei, nang gay the, gay the, nang khang hei kumna gaymei laa tow kan ni dui twna lat kadiloumei phaan khang, aniu guay tuang taanv rui, nang tu khang zang khang maek bam tei mi hei soi, nang khang sendui sendang gat gay bammei tei mi hei soi twna, aniu tuang taanv rui nzianmei tei, Khrista luimei tuang lwnlung tei aniu guay tuang taanv rui lungclialou kho twna kadilou pui tuang e. Aniu tuang sai tuang topic tiilou bammei hei, kum de laki, aniu guay tuang society hei thukna aniu pu swmei nunc guay, gaanv swmei nunc guay, chabuan swna bammei nunc guay, ai kum kariaklou ni e. Aniu guay tuang society hei gaanvmei rui phungmei society e. Gaanvmei phungmei society sw pui zaeng khou rui, gaanvmei nang ai swmei hei Khrista khou lwm nuhmei sw mak ge thei, aniu guay tuang society hei si puni de. Gaanvmei ai swmei, nang swmei hei Khrista khou lwm nuhmei pumc khat sw pui ganv khou, aniu guay tuang society hei Ravguangc tuang chaeng, nchumhmei tuang chaeng khou aniu zaylou ngam puni e twmei hei aniu kaluaina ningtow tho khou. Kum chaki Ravguangc khou lwmloumei hei tabui guang bo twmei, rih ngammei tiilou e, zaeng thakmei tiilou the. Kum zaeng khou rui, Khristian kaikhunc khou lungc paloumei tuang suaihiam tei, Khrista luimei tuang panty lungc khou tha aniu lungclou kho twmei hei kum kariaklou ni pui tuang the. Kumna sei hei aniu tuang latku khou tiilou kum, nang taanv rui nang ram lwm ta lian ni e, lian e twna salou kummei, sei aniu lian khou, nang tiipatmei khou ni bu thau khou, huayneymei khou ni bu thau khou, khaloumei khou ni bu thau khou, kage naimei guayna khou tei, aram lwm hei ataanv rui ai lian ni the twna, kumna ta nang taanv, nang taanv ti hei nang ram lwmna lian ni the twna, aniu sei latding laa laki, asei, aniu kai kaikhunc khou rui kahou laki, aniu guay tuang kandih khang hei aniu ni lwm nuhpui pumc khat swna lungclou kho twmei tei meic guayna khou kadilou ni the. Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw kan ni tho. Amen. Gay the, tau thu aniu guay tuang luaimei tuang kaganv tei guang the. Kummei zaeng khou ruina, men guay, men department biak thangc rui men guay khou duinamei tuang cham ma tithay roumei reymei khou talent scheme 2020, kaneimei khou membership fee 2020, mi hei half yearly ma khou submit sw khang twna dimloupui tuang the. Tiki kaganv si bi zaeng khou ruina mi tei guang tang ngam mak kan the. Ma men guay ruina ai atuang membership fee khatni talent scheme tei tiiloumei, tiilou diu nai di he twna kakhanh towmei guay khatni men guay ruina mi tuang talent scheme 2020 tuang khatni membership fee 2020 tuang guay tei men president khou khatni secretary khou kumna submit sw rou diu khang meic guay bam khou zaenghuay lou pi tuang the. Kai the sei thu mi dak khou ruina aniu tuang luan luna tachat tangmei main day of prayer service tei mi dak khou rui luairou kani the. Thuanc ku the.